Johan cakuat pathumnak cang 4 kan zoh a si len, ka fale pawl thutak sungah an nungcang ti ka theihnak ih ka lung i awitertu thudang a um nawn lo timi kan hmu. Zumtu na si ruangah a harsa sawn a si hmanah Pathian thu nunpi hrih aw. Ziangahtile man nei zet le sullam nei zet ih nung ding hin Pathian thu nunpi lo cun a theih lo. Pathian thu na nunpinak in a takin Pathian thu a dikzia na tep ding. Pathian thu nunpinak in ṭhansohnak le hlawhtlinnak ah mi a hruai. Pathian thu nunpinak in Pathian a lungawiter. Pathian thu nunpi hi a har zet caan a um, sihmansehla sir awk a um lo bik. Curuangah na theihmi Pathian thu kha tuini rori ah nunpi aw. Tuini rori ah hmang aw, na hrangah a ṭha bik. Na sir aw hrimhrim lo ding.